peab piirist ja räägime sellest, et kui vanahinnas võib siis leida looduse pool. Mina see kõige linn ja kui tahates sellises linnas elukvaliteet on halb ja loodust ei ole, see pärast tahan ole kiiresti linna piiri taha seda loodust otsima. Aga tegelikult Tallinna olukord ei ole sugugi nii hull. Enamik Tallinnasi elab 300-400 meetri raadiuses mingisugusest rohealast. Samamoodi päris paljud omavates aeta või hoovi, kus samamoodi võib päris rikkalik loodus olla. Tihti arvatakse, et linnades on loodusajad sellistel metsikutel kaitsealadel, aga nii see tegelikult ei ole. Loodus ja elustiku võib vaata ka oma enda tagahoovis või tööningul või keldris ja võtta lood ka vanalinnas. Kuigi siin on näha, et seda rohelist ja seda rohelist terrorist on suhteliselt vähesim, siis need hoovid on siin üllatavalt liigirikkad nii lindude, taimede kui ka putukate poolest. Kes siin siis meil on? Kindlasti on siin terve hulk selliseid tegelasi, kes närivad lehtedes müstilise auke ja seda ei tea, kes need päris on. Aga tavas, keda me kindlasti teame ja näeme, on mitmesugused tolmendajad, kes käivad meil siin puudel ja taivakotides tolmendamas. Kui keegi õhtud siin pildi ära, kui puuga köögivilja linnate oma aias kasvatate ja tarbite, siis teate, et kõik need viljad on tekinud tänu sellele, et üks kärbes, mesilane, himalane või liblikas on sealt üle käinud korra. Ja kus on putukaid, seal on ka linde. Vares on siin ainus, kes vajab pesapaigaks mingit puud, nagu see, mis meil siin hoovis on. Ülejäänud koduvarblane, piiritaja, rasvatihane, must lepalind ja hakk elutsevad tihti ka kusagil hoonete sees. Head näidet ei olegi vaja kauelt otsida. Meil siin samas soovis on küllalt selliseid lagunenud karniise, kuhu vahele võiksid potentsiaalselt siis nii linnud kui nähkiret pugeda. Mina küll kumbagi näinud siin ei ole, aga olen näinud nüüd rotti seal veeretis loonas. Linnud pakuvad meil igasuguseid toredad tõrgusüsteemi teenuseid, aga mõned pakuvad ka paha teenuseid. Nagu Harri teab omast käest ja ka teised, kes siin on meie hoovis. On ka suuremaid tegelasi, kes siin vanalinnas ringi hulgub. Näiteks mööda katuseid liiguvad rebased, siseministeeriumi hoovis prügikastist on leidnud kährik. Ja üks viimase nädala selliseid suuremad uudiseid on see, et arvatavasti siin vanalinnas ja linnamüüri sees võib olla päris kena varusisalik asurkond. Nii et kellele tunduvad sellised loomad sümpaatsed, siis asub vajate renoveerimisega natuke etta olla. Aga üldiselt see linnaloodus meid ära tappa ei taha, vaid pigem kõik nii väiksed kui suured tunneme loodusest head meelt ja tunnistage üles, et üldiselt kõik torkavad igas ühise päevalt ühe kaste nendele taskusse. Aga kui seda loodust ikkagi hoomides väga ei ole, siis on erinevaid lihtsaid ja keerukaid võimalusi, kuidas seda loodust hoomidesse tuua. Meie oleme siin läinud katsusaljastuse teile. Aga sama hästi võib ka vertikaalaljastus, nagu üks vetskiinakuu asja ära aida. Kõige lihtsam meetod on loomulikult linnupesakastid üles panemine. Aga sellega ei maksa üle pingutada. Piisab ikka, kui sellise meie hoovi kohta oleks üks pesakast. Ja pesakastide osas on ka suured muutused toimunud, lausa revolutsioon, et enam ei ole neid ainult laudadest võimalik teha,
vaid on ka saepuru ja betoonisegust pesakaste, mida on siis eluaegsed ja mida saab isegi kasutada ehitusblokkidena. Ja kui on nõudlust ka sellistele pesakastidele, siis neid samuti võib kusagilt netist tellida. Ma ei teagi, mida ära kuustama sellest võiks arvata. Aga seda kasutusakse näiteks olemas. Oi, Pätu! Nahkhiired. Nahkhiirte tasub ka kindlasti varjekaste üles panna. Ja eriti just siin Tallinna vanalinnas, sellepärast, et mingil põhjusel meil siin vanalinnas ei olegi nahkhiiri kuigi palju. Mis põhjus on, ei tea täpselt, aga ilmselt saab asja parandada, kui siia puudele või hoonetele selliseid pesakaste üles panna. Ja kui sul on oskused olemas ja on selline hea ärivaisid, siis võiks hakata siin kesklinnas ka mesilasi pidama. Sest päris mitmetes Euroopa linnades, kesklinnades peetaksegi mesilasi ja pärast seda siis võiakse see mesi väga kõva hinnaga olekohel silma turistidele. Samuti saab üles panna igasuguseid muid asjandusi putukatele, aga meid siin ajab asja ära ka see, kui panna üks väga kaunis puurent kuhugi hoovi nurka ja siis sinna panna elurikkus kohe sisse. Nii et neid erinevad meetodeid, kuidas elurikkust ka isegi siin vanalinnas suurendada ja hoida on päris palju. Nii et loodan, et siit saite mõnikaid mõtteid, mida meie hoovis ja kas võib oma ajas ette võtta. Aitäh!